Wangalizi watukufu wahe page ya Facebook ya Al Comores. Usiku wa leo unu ritsauza ridjeri wonane ne waziri wahe unedjana, sport, utamaduni nana omhono wa hazi, Nourdine Ben Ahmed, holiho eyaho wa raigabili, ye Komori ngondo walahiki ye Togo harumwa oukade, randzoro waswili harumwa eze ntsavuho zilo Cameroun, maha 2022, yaani de Coupe d'Afrique. Waziri, holiho wende wakala wahe sirikali harumwa ompira wa mndru, eze barnamaji zinu mzipanga namnadje? Marahaba, tukufu mwanambazi mkubwa, jua challenge ya husu sport. Barnamaji ini kama ne match ye préparé, sijua mane, leo pvani harumwa ulemengu, washoshongolwa date FIFA. Date FIFA zo yalimba pvani leo waruka wateze boli tu, be bo heswa FIFA ndo wa décidé omba, ye para wakati kadha, utotezwa match ka amical ka, ne ka officiel. Maana shuwa mba shwatizo zi match zile walo wantru walo harumwa ekipu zao de hazi wafanyao. Vavo wantru pia waziwa wande harumwa. Vavo ya wasi, i rangu rateze match yatru contre Kenya. Arandisa kama hu préparer match yatru contre Togo na contre Égypte. Awo ka hujitayarisha, rijitayarisha. Tabu ka tabu zaka, zika ndo, kazaka harumwa kawaka tabu zangina, organisation, mapesa, nazo be tabu raipara, de upande wa majoueur kombane, uka uja information habari kombane majoueur wakojoziwa. Be sibo shila marahaba président wa fédération, Monsieur Saidali, wamoja na i staff, na Dadi na Jamal, wantru wao, wantru watsanganya pia rende zimbio, hata majoueur wantru wabuliwa leo tsani, wawaswili wontsi pia pvani, sauf wantru waili, ekawaja, nesi wamba wantru waili wao, wapara na wade unu wa corona, donc wapara waja. Be majoueur muhimu wakati wa wontsi pia, alhamdulillah wawaswili. Waziri, miongoni mwa ze conditions ikao shikali shendesa mpira wa mndru Farantsa, wahutadjia uka majoueur wa Komori, eka wasa waroha Egypte, wadunge vol makhsus, ili wende waredjei Farantsa. Na hunu e sirikali, walio de budget nda yahudumlwa, nda hamto wa milioni 176 takriban. E makati yanu kamtsina tabu holiho ndo watezadji wanu wadjo kandza wale wa Egypte directement waredjei Farantsa. Wa majoueur yatru, watezadji watru, wala wawaswili Komori wani, wasiteza yaho kamgwa pvendze, e djimwa alasiri ju kamgwa pvendze, watsolawa hunu hwenda Egypte wapashiao roplani muhimu. Kombane, ye itswaha ya, itsoja pvani yahowa, ilale pvao, pare idjimwa wantru wajue walawe, wayuhe pvani direct Egypte. Waswili Egypte usijua ukambane, majoueur wani wakati ndziwa billet, pashia Egypte hwenda Farantsa. Na hwenda harumwa makazi yao. Vavo, ika farudhi welo miongoni mwa zi conditions, masharti. Wantru wa hadisi na ma présidents wa zi équipes za Farantsa. Waja, wasika manila warenge avion mahususu. Vavo i fédération, wande zimbio, hata, bande zi billet, waja watsimidza na nusu ya mali. Vavo majoueur yatru watsorenga Boeing spécial, wala Egypte, hwenda Farantsa, kawa Istanbul. Apvo katsielewa ndo jimlifu he majoueur wala Farantsa, weroha Egypte ngwa nyongo hwenda Farantsa kwatsoredjei Komori. Wao katsoredjei hunu ndo wasinyongo wande harumwa zihazi zao, wa majoueur maili ndo watsondao na entraîneur jwamba wakade Mauritanie, watsolawa hushuka Mauritanie, na ataka watru Befardu, wayatsolawa direct hwenda harumwa entsi ya, Marahaba mendji, waziri, ngaridjo kaya ye match inu ngelindiwao kabisa, na udjo kaya owenye bashasha de ma supporters, odo wako usahilisha hakuna usaidia o watezadji mpira, makati yanu holiho ndo wade wahe coronavirus, ila washaka ya ukaya e majoueur ngebidi, e ma supporters ngebidi wabaki wa malahoni wadunge eze match. Sha rikandza riludjue baina wanyu sirikali, mfikiri namnadje usiku unu, baina he ORTC na ye Sonelec, holiho wakati wendji, ngaridjo harumwa tabu za mwenje makhsus ndo harumwa ye midji. Ewa, bani wa tabu za mwenge yo, suala la mwenge, sirikali mi dhwamana wa mwenge, be dhwamana wa mwenge, zinshida zahe de zorongoao, mana mwenge sijua mba ni zini motera de zirumishihao. Pvandze utsojua na ngiyo moni pvao, alimradi limi, sirikali imi, madhwamana wa mwenge hukana, watsonia na hikazi, possibilité za pvao siku inu, hauka amba, ikafu wazia amba wandru wasende harumwa ziterrain. Pvapvo na maraya wa Komoro wapvendze mpira wa mndru, na wapvendze ekipu yao, na ukatsofanya ndrongo komane, zitunda za menye, pvapvo watsokubali watsokentsi malagoni, sindi ya Mwezi Mungu kemba waone, be sirikali, imi mane, mwenge uke pvapvo, pvapvo ratsomia kemba ne, Mungu adjalie kemba kapvwasi tabu za mwenge, ili wandru washinde wakentsi wangalie izi match zi. Waziri, huka mengoni mwa watezadji mpira wahe yentsi yahatru. Ye makati yanu ngawe waziri waho unedjana sport na utamaduni mhono hazi. Wadjau huka arbitre harumwa yentsi inu. Eba kutsi mharaha kuu ye match yahatru na Togo. Holiho sisi ngaritsaho be kwantru ndandzima rende harumwa ye CAF na hunu Kenya, ngwendao mbio pvao, ili wawaswili pvanu rawaswili makati yanu. Halomba boli mpira de sufu de nduma rahusa, de rongoao. Be pvale wandru wafanya préparatif ndjema, mndru ushindo mezi, mndru ushindo wona mfano we match namna itsoshao. Apvo ya handa, de urespecte adversaire, urespecte i jeu, urespecte wandru wangaliao na wandru watezesa. I Komori ya mengoni mwa wandru wa respecte. Wafanya respect, ngono respecte i Kenya, rende ho lapata, rwa respecte hudja hunu, hatru hunu, rwa respecte, ndo dika respecte, wono mavuna yalawa. Pvapvo kireni respecte, wa respecte zindrongo pia, alhamdulillah. Hauka wami mtezadji mpira, effectivement. Tsipviri, Golden Tulip. Tsipviri pvanu na kondona, tsende tsiwaono ma joueurs, tsiwaono ma joueurs. Djemba madhwamana ya watru komane wa Serge Biani. Tsiwono ma joueurs, tsiwono na ma arbitres. Mne tsika mtezesa dji mpira, ma arbitres ni ma Ougandais. Ni wadja pvao, tsiwaono. Hadisi. Shi, mana wale wahidja hunu, lazima wale wasidere wahafamu. Wasi ujwenda, mane mka wa Disemba, djedje mwa djedje, sabu kawasi tabu. Alhamdulillahi, kawasina tabu. Ma joueurs hale nawaona, nsitulia. Nsitulia. Mana ihalo, wale Togo yo ntsi djubwavu ya mpira. Wandru wangia harumwa Coupe d'Afrique, tournoi, wangia harumwa Coupe du Monde. Donc, ini ntsi mbane, ntsi ya mpira. Wami ujua ma joueurs ya wateze omwendze. Mradi tsono mba wambiza, wandru wateze omwendze wa pvapvo. Le ma joueurs mengi warengwa, de wani wakoteza ishani, wezu zi Mauritanie. Awo, wandru wahatru, na ma joueurs yatru, pvo djana yo ndzima, rika pvamodja, maluzini, na madhwamana. Tsono ma joueurs watru wa motivé, madhwamana, wasiri watama. Apvo na madhwamana watru waono match ndziro na ndziro na ndziro. Ini udziro wa match unu de wasi, maraya welomba, ini tarehi déjà. Be madhwamana lweshi match ndziro na ndziro, sijua mba, miongoni mwa ma entraîneurs watru walo pvale, wadhwamana pvale komba naka entraîneur wa Elance. Opva una ntrongo nyingi. Apvo pvale, donc, siamini uka, mbane na ushanga pvalo, be zidua. Waziri, suala la mwiso, ili ribaye mpango hatru unu, kaya, rihudubia ma mpango unu, ndo wasiya wadjonika wa Komori, holiho de match ya huwa regabili. Wasiya moja tu. Harumwa match, na mwendo teza match tsoko yontsi. Ka match important, match, match. Muhimu, harumwa match. Préparation, concentration. Naridji concentré, be harumwa i match, si ngi harumwa ntrongo itsoko yontsi, be naridji concentré tu ba, be match, idje, riteze, ensuite, rikene confiance. Match. Wasi maraya de ya lazimu wake washangavu, be ma joueurs wandru wa ma professionnels, wapvo wasiya nuto wao, be namna yo, narike makini, wala sifanye kuta ntrongo tsikombane, itseje tsongese tene, imenye match, au itie taradudi match, au itie tabu match, narizie, kamwe wapvendze, match hekoma, nunzwa huse hekoma, na zidua zanyu, ivo joueurs ngadze, ahu respecter les mesures barrières. Waziri, ngarukashilo marahaba mendji. Marahaba.